Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq taef-awr yatanq puq taef-a. Taqnoeq shaq cawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur siq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv-aq Yeqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq taef-awr yatanq puq taef-a. Taqnoeq shaq cawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur siq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv-aq Yeqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaq larkuv-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaq larkuv-aq Yeqsur pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu garkawv mae. Yawsanr Miqyaer-euq garkawv-anr aerkeuv ngae, Kalizaq tiq ghaq na, Yawsanr Miqyaer-anr yawkawr-aer khageuf-awr, daefzir bawle yale gar yamawr-eu mae. Tiq ghaq na, yawrsaq-awr aryamq ymq-awr nae taef-aer, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv ghovshaw lar-awr, noeqbanq janlaeq-eu hawr-eu guv-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq na, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv-anr gar jawr jawr-awr, Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq hawr-eu lafsawq deuq-anr maqya nya-a. Aqyawfmaf Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni daef-eu aqjox-aer muiq-awr, guiqlanq aqjeq jeq ya-eu laer maqsiq nya-a. Aqda Miqyaer Kalizaq yawqghaq navluf-anr bi yamawf-awr bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Kalizaq ghawqmyani Yawsanr Miqyaer-euq garkawv siqnya mae. Aerkhawf, yawqha-euq daefzir lafkhoer nan-anr nae daefmaeq daefmawr-eu maqsiq nya. Khoermirnae, aqyawfmaf aqcawq-anr Yawsanr Miqyaer bifcaf ghae-eu laer aer-eu-aq, shaqdui dui-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer khawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Mq khawr-eu mir bae ngae nae garkawv tiqkawv lof-aer mr-awr panmaeq-eu sanqbof lafkhoer yawqjeq navluf arsaq saq-eu nan-anr keuvni tiqkawv lof-aer mr-eu mae laer boftaq-euq mae. Aqdui-euq mawrdo nuima khawr-eu saflar Miqyaer-euq saevdzeuf byalarni Yawsanr Miqyaer aqdui-euq lafkhoer tiqbyan ni jawrle mawf mae. Mqtav mirkhanq-anr maqle keuv minav-aer, mirtsaq khoertav daef-eu gar nae tiqbyan tiqlof daef-eu daefmuiq dzaeqdzaeq-eu daefzir-aq, Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni daef-eu daefzir mae. Kalizaq tiqbyan tiqlof daef-eu laer aer-eu-aq, Yawsanr Miqyaer-anr khaqgeuf-awr aqcawq-anr bifcaf ghae gar nae siqlar mawrlar-eu mae. Aqdui nae ya-euq Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui taef-aer ya-awr, aqdui taef-aer bijeq hmq taq-eu laer maqngeur-a. Aqcawq-anr khawf yabif caf ghae mae. Yawsanr Miqyaer-anr khaqgeuf-awq. Sanqpaq Yeqsur maeqhu paw zaqlanr deuq-anr Yawsanr Miqyaer bif-eu garkawv maqkeuv lar minav-aer nae aernaeq-eu mae. Yawbui bui saqsaq ngae nan huiqdzaeq dzaeq-eu nan-anr Yeqsur gawqyawf yawf-awr tersar yawkhav-aer heulof-aer aer-eu mae. Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq ngar jawrgar lar-awr dawrlar-awq. Ngaq-anr jaw-eu tsawrhaq deuq-aq, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, aqyawf-euq nuima-anr nae daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv yoerdov lef taef-a. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu-aq, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqkar Yawsanr Miqyaer ya-eu gar aer-eu mae. Aqjeq mirnae aqkar ya-eu laer Yeqsur aer-eu nga laer aernar, Yeqsur yawshaef khanqsaer maqya-euq mirnae, Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-euq khoertav maqbi jawrle-aq siq. Yorhaq yawhuiq 7 yawnyir 37 hawr-eu 39 lafkhoer khawf, Yeqsur zaqlanr deuq-anr Yawsanr Miqyaer-anr bi khaqgeuf-eu mae. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqda ngaq-anr kharghae lef-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr kharghae ma laer aer-awr nae, aqyawfmaf-euq khoertav shafbaw-awr aernaeq-eu mae. Yawsanr Miqyaer-anr khaqgeuf-awq laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Yawsanr Miqyaer-anr khaqgeuf-awr ghoe-eu lof-aer, aqdui khawf Yawsanr Miqyaer-anr khaqgeuf-awr ghoe-eu lafkhoer mr-eu tsaq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawrluf mae. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqyar-anr guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq, aqyawf ngaq-anr cir shaevdav naeqlaf-eu mae. Nuima nar-eu deuq-anr lavsav taqnaeq-awr, bi paftawf taq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-eu uqtaf, myavbaef deuq-anr bimawr lar-awr, khaeq-eu khav-eu gar yadaq luf-eu deuq-anr pyaeqnaeq-eu khawr-eu, Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu arkhof arlav-euq garkawv dawqmaeq maeqni aqyawf ngaq-anr khaerghae lef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae Kalizaq Yawsanr Miqyaer-anr maqghoe ni daef-eu te. Mirtsaq khoertav Kali-anr Yawsanr Miqyaer jawrluf mae. Kali-anr muir-eu yawsanr yawjawf deuq, Yeqsur-aq, shiqshaq pi-awr daefle-euq gar maqhageuf-a. Yeqsur Kali-aq, shiqshaq pi-awr yafkale-euq maqngeur-a laer kharaer-eu yawsanr-aq, Miqyaer-anr maqtaf-a. Teulof-aer ghae-eu yawsanr-aq, Kali-anr muir-eu naef Saqdaq-anr taf-eu mae. Miqyaer khawr-eu Kali Yawsanr Miqyaer gar mrluf gar bi lavcoeq-eu laer naef yawsanr tsawrhaqzaq-anr ghoeghoe-aer mrluf-eu mae. Miqyaer khawr-eu Kali Yawsanr Miqyaer gar mrluf gar lavcoeq-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Yeqsur-anr muir-eu naef Saqdaq aqyawfmaf-euq lafkhoer jawr-awr gar mrluf-eu mirnae mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, maqpov maqpar larni aqyawf-euq gar mrluf mae. Yeqsur Kali-aq, mirnan iqnan khawr-eu arsaq saq ngae nan keuvni tiqkawv mae. Miqyaer nae sarjax khardzaq taq-euq dawqtawvluf, Kali-euq lafkhoer ngeur-eu jeq taefmae. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ngae, Kali-euq lafkhoer Aqmeq laer aer-eu ma. Aqyawf-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaqnya-eu Sanqpaq lafsawq bifnaeq gar maqkhageuf laer aqjox-aer aer-eu, yawqghaq navluf-anr gardanr coeqni mr-eu Yawsanr Miqyaer nae yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni biftaq-euq mae. Aqgeu maq aqgeu mur arnavni nya-eu khawf, aqdui-anr muir-eu naef Saqdaq hawr-eu naef Saqdaq-euq zaqdeuq-eu dawq-anr navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr yanar-aq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif maeqtaq-eu jeq-anr maqnar khaqgeuf ni, aqdui khar noeq khar lov-eu lof-aer daef-eu maqtsaq-a. Nawmaf gaq-eu jeq-anr taef-aer mrnya ni laejae-awq. Saflar paw-euq lafsawq-anr khawf yamawf-eu nuima anr-awr, dawqtawvluf-eu navmaqtser Miqyaer gharduq ngaeqdan mawf-eu nuima anr-awq. Tiqghaq nav yawawq awq-aer aer-eu, Miqyaer ngaq-anr lafsawq aqjeq bi yamawf nar, aqyawf ngaq-anr bifnaeq laf taef-a. Maqngeur nar, ngar Miqyaer-euq garkawv siqnya-eu-aq ghaq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui saflar paw taf-eu jeq hawr-eu lafsawq sharpov-awq laer aertaq-euq lof-aer maqmr nar, Miqyaer-euq dawq-anr maqnar hageuf-eu tiqjeq pyeuf mae. Jarlif aer-eu, nawmaf muiqdui dui-eu lafsawq deuq-anr nuima keuv-awr sharpov-awq laer aer-eu mae. Nuima keuv-awr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq-anr geufmawf duidui-awq. Dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu garkhawf taq lavcoeq. Yawqjawr yawq navmaqtser iqnan Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq mawf duidui-eu mae. Nawr Yawsanr Miqyaer-anr aqjox-aer noeq-eu tsaq-eu nga laer narhaq haw maqlaq? Yawsanr Miqyaer nawq-anr aqjox-aer aerkhof naeqlaf-eu nga. Nawr Yawsanr Miqyaer hawr-eu tsawrhaq laer aerngae, aqsurghaq-euq dawq-anr narhaq-eu tsaqlar? Tsawrhaq-euq dawq-anr narhaq jeq ngae, nawr Yawsanr Miqyaer-euq nuima lavcawv-eu jeq pyeuf mae. Yawsanr Miqyaer nuima cawv paq-aer taqmr taqjanr. Miqyaer, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr nawmaf-anr kakhof naeqlaf-eu arnan-euq gharduq jmq diqtaq-euq mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 30-anr khawf, Kalizaq Yawsanr Miqyaer-euq baoq daefmawr laf gar haw-eu laer mqmir dawq-awr hawluf mae. Khar baetaq-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer-euq zaqdeuq byacaevni dovle gar yamawrni noeqtmq duidui luf mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 19-anr khawf, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu deuq Jarlif maqmaeq-eu mirnae, Kalizaq-euq ghanrcae, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq hawr-eu saflar paw taf-eu Kalizaq jan-eu garkawv kawvma heudeuq-anr khawf, maqsiq nya-eu ghawqmyani jawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw-euq lafsawq deuq-eu garkawv ngar nawmaf-anr maqsiq nyani maqbi ghae mawf nya-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 1-anr nae maeqhu paw hawghae-awq. Maeq-eu tsawrhaq Jarlif maeq-eu tiqjeq dzaq-anr taef-aer maqngeur-eu, yawqjeq dzaq-anr navluf yamaeq naeq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq dawqtawvluf maqyaf taqni nawmaf-anr maeqnaeq jir ma laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 27-anr khawf, Kalizaq armur tiq mur na, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv maqmaeq-eu uqtaf, maeq-eu deuq-anr khawf, khoer heu laer aer-aer-aer iqbax partaq-eu mae. Maqmaeq-eu dzerdzaq-anr-aq, Kalizaq maqhuiq maqmanr lar nya. Yawsanr Miqyaer khawr-eu Yawsanr Miqyaer garkawv maqmaeq nar, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv Kalizaq deuq maqsiq nya-a. Jan-eu garkawv maqmaeq nar, aqjox-aer jan-eu laer maqsiq nya. Yawsanr Miqyaer-euq garkawv jan-awr daef-eu bimyaq lar mawf nar, yamaeq-awr yasheuq bym mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, Yurdav tsawrhaq khawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq khawf, yaqkhav khawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq khawf, aqdui dawqtawvluf mawrdo tiqdo taef-aer pyeuflarni, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-euq lafkhoer taef-aer bartirsaq khageuf-awr, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-anr taef-aer dawrluf ma. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq yangae, yawqjeq navluf tiqtiv par maqdzaeq lar-eu mae. Pawrluv Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni daef laer ghaq bif-eu mae. Jirbaq taq dawryaef dawryaef nar, yaw uq uq-ir nya mae. Nawmaf-euq lafkhoer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni bibyan lar-awq laer aer-eu mae. Yawsanr Miqyaer-euq garkawv maeq-eu gar heu-aq, saqlaq deuq sheuqghae-eu deuq-anr dar-euq gar mae. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq-anr Yawsanr Miqyaer-euq garkawv maqmaeq naeq nar, Kalizaq Yawsanr Miqyaer-anr maqghoe ni daefluf-eu mae. Kalizaq-aq, kharya jaw-euq lof-aer jan-eu mae. Miqyaer-euq dawq maqmaeq nar, Kalizaq maqgeuf ngae, jan-euq lof-aer jan-awr maeqbanq-eu nar, maeqbanq taq-euq lof-aer jan-eu mae. Khoermirnae, saqlaq deuq sheuqghae-eu deuq Jarlif yamaeq mae. Jan-eu jeq yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mae. Yawsanr Miqyaer garkawv maeqnaeq taq-euq Kalizaq naeq-aer jawr ngae, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq heudeuq yoer-eu gar yamawr-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu nargawr taqler-eu tsawrganr-euq dawq ngaeq-eu, yasiq tsawrganr-euq dawq ngaeq-eu, ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu, dawq khoerdeuq-eu dawqtsuif puir-eu heudeuq yoerle-eu mawrlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq tsawrmyanr uqmov nae Yawsanr Miqyaer-anr Aqda bi oe ngae, aqyawf nawmaf-anr yawqjeq navluf maeqnaeq laf-awr, ngaq nae nawmaf-anr aernaeq taq-euq dawqtawvluf nawmaf-anr binoeq dovlar taef-a. Ngaq nae kharbif taq-euq dawqdeuq-anr nawmaf mrcaw nar, nawmaf ngaq-euq cawq pyeufmae laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Ngar Aqda-anr nae khargaq-eu yawqjeq navluf nawmaf-anr aernaeq-eu ma laer aer-eu mae. Mirtsaq heu shiqdoer doer-ir-awr, aqyawf heu tsawrhaq pyeuflarni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ngamaf jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keuka maf-anr iryawq maeqhu ir-awr, nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, cawqjeuq gharduq gar yamr ngae, aqyawf-euq cawq piqlaf taef-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ngamaf jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keuka maf-anr, Yeqsur-eu gharduq guir yadeuv mae. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, Yeqsur gharduq gar yamr ngae, aqyawf cawba laf taef-a. Aqpoeq Miqyaer nae biftaq-eu gardeuq, deuq nuinar hageuf mirnae, lafyaq khoertav kamq shir-a, Yeqsur lafshir-a. Iqbaxzaq gharduq yoerler-eu siqkeuv mae, Yeqsur aer-eu. Yeqsur keuka baf-awr maeqhu ir yawq. Lar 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 lar. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga, ghozaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuijir shawq-iq nga, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. Iqnan nawr ngar tiqni noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mrmuiq khof ma. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga. Ghozaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuijir shawq-iq nga, lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. laejae-anr mrmuiq khof ma. Nawr jir ngar jir laejae-anr mrmuiq khof ma. Mirtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeqkeuv le tawrler taef-a. Ghaqbaq jav-awr yatanq puq taef-a. Jaqnoeq shaq cawqdeuq aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur siq, lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Mirtsaq khoertav daef ngae, aqkeuv jeq keuvle teuler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkur-eu Yeqsur pyeuf mae. Mirtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle teuler taef-a. Ghaqbaq jav-awr yatanq puq taef-a. Jaqnoeq shaq cawqdeuq aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur siq, lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Mirtsaq khoertav daef ngae, aqkeuv jeq keuvle teuler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyan Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.